Джамбулат, дӀа ма гӀолий, ша дерг де хьуна, цуьнца гӀуллакх, цу дӀа аьлла, хьаволуш дерг, но тоъуш дац хьуна, цу дӀа аьлларг де хьуна. Муха олу? Билгал дац хьуна, цу дӀа мел аьлларг, например. Суна ца гина цо, ша дерг билгал дац. Суна гина дац цо иштта дӀа аьлла. И даима а цхьа задним числом аьлларг нисло-кх цигахь. Цкъа цхьа хӀума дуьйцу, юха догӀун задним числом. Цкъа догӀун тоба, цхьа политикан амбици йоцуш хуьлу, юха цхьа кхо шо даьллачул тӀаьхьа догӀун, кхо шо хьалха политик амбицеш хилла цунна аьлла дӀакхайкхайо. Юха догӀун и хӀуй цхьа хӀума хьакхуьлу догӀун, иза политикаца везна ца хуьлу, юха кхин а масех шо ма даьллехь, иза политикан хӀума хилла аьлла. Иштта задним числом ду-кх ша дерг дуй. ТӀехьа веш. А хӀунда кхеташ вац цу догӀун? ХӀинца ассамблея юьйцу или Бартмашев юьйцу? Шайдерг дуьйцу ас, Шамил, шайдерг дуьйцу ас. Шайдерг дуй, мел баьккхина болу ког, ша мел долу хӀума политик ю. Шайдерг. Амма и дӀадолош, дӀакхайкхош хьан цкъа а политик хуьлуш а дац иза.